Ha? Mao iton dida? Oo. Sportres adi na puno. Ha? Sportres kay panbarakilan.